Illermi sapaatip akunnerani uani sammisimasagut eqikkarlugit takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Arsaannermi nunatsinni pissartanngorniunnermi unammersuariaaseq siornatigut takornarnikuunngitsoq misilinneqartussanngorpoq, taanna qanoq ittuussavamita. Oqartoqartarpoq ukiut kisitsisaannaapput. Tamanna uppernarsiniarluulusooq maani pulaartoqarpugut, tassa ippassaq 80-inik ukioqalersoq suli sulisartoq maani isersimaqataavoq, suli sulisarnerminik oqaluttuutissavaatigut. Maanna tassa ukiup taarnersaata nalaaniippugut. Taamaattumik aqqusinermi angallannermi seqerluit qaammartartut refleksit atorneqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq aamma eqqartorumaarparput. Ullumi decembarip ulluisa 13-iat, tassa Luciap iluartup ullua. Taamaattumik aallakaatitsinerput naggaserlugu aamma Santa Luciartunik takujumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Oqaloqatissagut siulliit maani tassa issiasut aajukua arsaattartut kattuffianni siulittaasoq Benjamin Kielsen Piniaraq kiisalu KAK-mi allaffissornermi aqutsisoq Niisinnguaq Lundblad Geisler, tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa maaniinnerani tassa eqqartugassarput tassaavoq nunatsinni arsaattartut peqatigiiffii 50-it massaliorlugit amerlassuseqartut. Taakkualu ukiut qulikkaat arlalissuit tassa anngunniuteqqaarlutik GM-imi naggataartarnikuuaat. Tamanna tassa allanngortinneqassamaalerpoq. Benjamin Kielsen, qanoq allanngortinneqassamaarpa? Tassa isumasioqatigiinnermi peqataasut oqallinnerminni isumaqatigiipput divisionikkaarlutik unammersuartarnerit aallartittariaqartut. Taannalu taamatut aalajangiineq maannakkut KAK-minngaanniit sulissutigalugu aallartipparput. Qanorpiaq ilusseqarnissaa siunnersuusiorlutik aallartipput. Aap. Allannguerusussuseq ilaasortassinnut qanormita malunnartigu, tassa sisamanngormat kingullermik isumasioqatigiippusi. Tassanilu una siunnerfik. Tassa, tassani isumaqatigiissutaalluni. Aap. Tassa ataatsimeersuarnerit kingulliit marlunnik eqqartorneqartarpoq aamma unammersuariaaseq allanngortinneqarnissaa. Taannalu kiisami piviusunngortinniarlugu tassa ukiarmili aaqqissueqattaarnikuuvugut KAK-minngaanniit ilaasortagut isumasiorluta tassami. Isumasioqatigiinnissamut aaqqissuussiffigalugu kisianni ulluliinut iluatsinngitsoolaaqattaarsimavoq kiisamilu sisamanngormat taanna pinikuulluni. Tassani isumasioqatigiinnermi sisamanngormat ilaasortassi qanormita immersueqataalluartigippat? Tassa ilaasortatta immersuutaat malillugit tassa sulineq aallartilerpoq. Taanna erseqqissaassutigissavarput. Tassa ilaasortatta piumasaat annerpaaq. Aap. Suliarissavarput. Tassa taanna siunnerfik pivoq, taava aamma ilissi allaffissornermi suliassaqalerpusi Niisinnguaq. Allaffissornermi ilissi suliassarsi sunaalerpamita maannakkut? Massakkut KAK ataatsimiititalianut assigiinngitsunut pilersitsinikuugami ukiarmi ataatsimiikkami siulersuisut. Taassumalu ataani ataatsimiititaliaarpoq nunatsinni unammersuarnermut, unammersuariaatsinut tunngasunut suliaqartussaq. Taakkulu ataatsimiititaliamiittut suliarisussaavaat uagut ingerlateqqissavarput taakkununnga ataatsimiititalianut. Tassani ilaasortaasut tassami nunarput isorartoqaaq. Ila Kujataani arsaattartoqaaluppoq aamma sumiiffinni allani. Ataatsimiititaliap katitingaanera sumiiffikkaartumik qanoq ippa? Uani ataatsimiititaliani imatut aaqqissuunnikuupput siulersuisuni ilaasortat ataatsimiititaliami siulittaasuussooq taava avataaneersunik ilalersorlutik, ilaasortalersorlutik. Taava taakkua ataatsimiititaliat taamatut ingerlavoq. Aap. Qanoq sivisutigisumik una siunnersuutit suliarissamaarpisiuk? Tassa neriuppugut januaarip ingerlanerani naammassineqarumaartoq ilusilersorlugu. Siunnersuutinik assigiinngitsunik marlunnik sanasussaavugut. Ukiup tulliani eqqunneqassanersoq imaluunniit 2024 eqqunneqassanersoq taakkuninnga marlunnik assigiinngitsunik sanassuugut aammalu divisionit assigiinngitsut marluk, marlunnik siunnersuuteqartoqarami assigiinngitsut marluk. Taakkua assigiinngitsunik taakkununnga siunnersuusisussuugut KAK-minngaanniit taavalu ilaasortatsinnut saqqummiullugit. Aa. Benjamin Kielsen, tassa 23-mi pissartanngorniunnissat ullui sumiiffissaalu tassa aalajangersoreerpasi allannguutit 2023-mi atulersinnaassanerluni? 2023 allannguutit atulereernissaat maannakkorpiaq akiuminaattuuvoq, kisianni ikaarsaariarfittut 2023 atorusunnerigaat isumasioqatigiit oqaatigivaat. Tassa allannguiartuaarnermi aqqusaagassarissavarput 23. Taannalu immaqa inerneri ilimanarpoq tassani unammersuarnermi inerneri tassani aallaavigikannerumaartut. Niisinnguaq, allannguinerup suummita iluaqutilassarisinnaavai? Immaqa siullertut iluaqutigisinnaavai holdit ikannerusut arsarlutik anguniagaqarnissaannut. Pissutigalugu assersuutigiinnarlugu inersimasuni angutini anguniuttuartarpoq, angutinngitsooraanni arsaqqinnaajorput. Aasap sinnera arsaqqinnaajorpoq. Kisianni divisioninut ilioraraanni aamma inuusuttuaqqat tassani eqqarsaatigineqarput. Divisionini ilioraraanni qullisinnerusumi første divisionini assersuutigiinnarlugu arsaappata imaluunniit angutinngitsoorpata taava anden divisionini aamma første divisionini qaqiniarsarissapput. Taava taamaalillutik angutinngikkaluarlutik ukiut tullissaanniimmut anguniagaqarnissaat taanna aamma ukua arsanngitsoortut arsaqqinnissaat. Taakkua immaqa malunniuttaanerpaajussapput. Aa. Piniaraq, tassa silami arsaanneq eqqarsaatigigutsigu imaakkajuppoq maajimi tassa septembarip ingerlalernerani silami arsaanneq taanna pikkajuttarput. Sila atugarput taamaakkami. Unamminerit qaqugukkummita aallartittarsinnaalissappat, unamminerit amerlanerulissappata? Tassa eqqoriikannersinnaavara naatsorsuutigisinnaavara ilimagaara juniminngaanniit august septembarip tungaanut unammiuaarnerit ingerlasassasut. Taanna ilimagisinnaaneruara. Aa. Niisinnguaq, tassa soorlu liigat allat nunani allaniittut rundtikkaarlutik ingerlasarput. Ila Danmarkimi soorlu Superligami rundit 30 sinnilaarlugit arsaqattaartarput. Taamatut angerlarallalaariarluni unammiartoqqittartut tamakku eqqartorneqartuni ilaanerlutik. Immaqa taanna takorluugaavoq. Kisianni ukiuni tulliuttuni taanna takorlooruminaappoq pissutigalugu angallannermut aningaasartuutissat taakkua peqatigiiffiit aningaasartuutigisartagaat taakku qaffasissorujussuusut nalunngilagut. Taakkulu aamma mooqarutta naalakkersuisorput imaattornikuuarnera, piumasaqarnikuuvoq ataavartumik imaattortoqarnissaa, unammersuartoqarnissaa. Soorunalimi aamma taakkua aningaasartuuteqarput, aamma aningaasartuutigisagut ikinngillat GM-imut, aammalu peqatigiiffiit aningaasartuutigisartagaat ikinngillat. Taanna takorluugaavoq unammiuaarneq taanna tallillugu tikeqattaarluni, aallaqattaarluni taakkua imaattornissaat, qanormaa, angunissaat, tikitsikkiartuaarnissaat. Aa. Benjamin Kielsen, allannguinerup atuutilivinnissaanut tassa allaffik taavalu aamma siulersuisuni ilaasortat siunnersuutinik marlunnik suliaqartussaavusi, taava aalajangivinnissami peqatigiiffiit ilaasortassat qanormita akuutinneqartigissappat? Ja, tassa akuutinneqaqqittussaapput tassa isumaqatigiinnikuuvugut isumasioqatigiittullu uku pilersaarusiat marluk assigiinngitsut naammassippata uterfigeqqikkumaarlugit ilaasortagut, taava taakku ataatsimeeqatigiinnermi sorlerpiaq aallaavigissanerlutik tassani aalajangerneqarumaarput ilaasortat peqatigalugit. Niisinnguup eqqaatsiareeraluarai aningaasartuutaajumaartusi taamatut nutaamik unammersuariaaseqalernissami qanormita aamma aalajangeeqataatigissappat unammersuariaasivissap aalajangutivinnissaanut? Tassa ila naluneqanngitsuttut nunatsinni angallanneq akisoorujussuuvoq, taavalu uagut ilaasortagut amerlapput, holdi ingammik silami arsaattartut eqqarsaatigissagaanni holdimi ikinnerpaamik 20 angalasariaqartarput. Taamaammat aningaasarparujussuit atorneqartarput. Taamaammat minnerpaaffianiitinnissaa aamma soorunami anguniartussaasoqarpoq. Kisianni aamma taakku naalakkersuisut soorlu eqqaareerigaa naalakkersuisunngorami Peter Olsen unammersuarnerit amerlasuut perusuppai, kisianni aamma neriuppugut piffissami ungasippallaanngitsumi naapissinnaasallugu, qanoq uagut timersuutittut taanna iluaqutigisinnaanerlugu. Tassami uagut umiarsuaq imaluunniit timmisartunik angallannermi akisunerpaaffimmiikkami silami arsaatartut unammisarnerat. Aap. Akikillisaavigineqarsinnaannginnerat. Angallannerpaaffiup nalaaniikkami ila. Aap. Billetsit akii qaffasinnerusarlutik. Aap. Taamaammat arlaatigut uagut aamma iliuuseqarfigineqartariaqarpugut silami arsaatartut eqqarsaatigalugit. Niisinnguaq, aamma tassa unammersuarnerni aaqqissuisuusartuni eqqaaneqallattaasartut ilagivaat aaqqissuussuuneq aamma akikitsuinnaanngitsoq. Taamaattumik aamma taamatut tikeraaqattaalluni arlaleriarluni immaqa tikeraarluni imaluunniit tikeraartitsilluni pisalernissami taassumatungaa qanormita aamma isiginiarneqartigissava? Tassa oqarnittut akikinngilaq aaqqissuisuulluni aamma uani aaqqissuisoq soorunami aamma ataatsimiinnitsinni eqqaavaat aningaasartuutit annertoorujussuusut. Uagut aamma peqataanermut aningaasartuutit akiliutigineqartartut taakkua ilaatigut akisugineqarput. Kisianni aningaasartuutigisartakkagut eqqarsaatigissagaanni annikitsuaraannartaa taamaallaat tassani akilerneqartarpoq. Taavalu aningaasartuutit sinnera annertooq KAK-p akilertarpaa. Taakkua taamaattumik divisioninut assigiinngitsunut iliorarissagutsigit taakkua peqatigiiffiit sapinngisamik aamma artukkernaveersaarnissaat taakkua kissaatiginarpoq. Aap. Taanna oqallinneq erniinnannguartoq nangeqqissavarput. Tassami ukiut qulikkaat arlallit nunatsinni unammersuarnermi kiisalu nunanut allanut unammisartuni unammisartuusimasoq Niels Davidsen maanna Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Niels, tikilluarit. Qujanaq. Tassa siunissami unammersuariaasissaq pillugu aatsaannguaq KAK-miit siunnerfinnik saqqummiussereerput. Illimita qanoq isummersorpit unammersuariaasissaq eqqarsaatigalugu? Aappi, tassa ilumoorpoq KAK-p siunertaa taanna paasisinnaakuttoorpara. Tassa unamminerit amerlanerusut ujartorneqarput. Taanna tamatigut soorunalimi unamminerit amerlanerusut ingerlanneqaraangata pitsaanerusarpoq. Første, anden division eqqarsaatigineqarpoq. Taanna uanga takujuminaatsilaaginnarakku ajoraluartumik timersoqatigiiffiit aningaasatigut nammassinnaassaneraat anden division aamma eqqunneqarpat. Tassami ullumikkut timersoqatigiiffiit unammersuaraangata umiatsiaminnik angalaniartartut, tassa akikinnerpaagami umiatsiatik atorlugit. Massakkullu timersoqatigiit kattuffia ukioq manna oqaatiginikuuaa siunissami taamaallaat angallatit akuerisat atorneqarsinnaanerat taanna ilutigalugu siunissami angallanniarnikkut timersoqatigiiffiit nammassinnaagunanngisaat uanga eqqarsarpunga taanna unamminartuussasoq timersoqatigiiffinnut. Assersuutigalugu Ilulissani Qasigiannguanut holdi ataaseq unammiartortissagutsigit ullumikkut tassa umiatsiagut atortarpagut, tassa immaqa benzinamut 1000 kroner, 2000 kroner atorsinnaasarpagut. Taava akuerisanik angallatinik atuissagutta, Disko Line assersuutigiinnarlugu, Disko Line holdimut ataatsimut aningaasartuutaassooq Qasigiannguanut 23.200. Taava taanna toqqassanngikkaanni turistinik angallassisartut akuerisat, angallatit inunnut 20-nut 16.800 kroneqassooq Ilulissaninngaanniit Qasigiannguanuinnaq, aali una Qasigiannguit qanittoora taamaattumik una unammeriaasissaq aningaasatigut timersoqatigiiffiit nammassinnaanerat taanna assorujussuaq pissanganarpoq. Soorunalimi tapiisoqartariaqassooq KAK uku oqariartornera taanna aamma oqaatigivaat. Taava qanoq aaqqiisoqarnissaa illit siunnersuutigerusussinnaassaviummita? Aappi tassa soorlu oqartunga paasinartorujuuvoq siunertaasoq, tassa unamminerit amerlanerit, unamminerit amerlanerit aamma ilutigissua aningaasat amerlanerit atorneqarnissaat timersoqatigiiffinninngaanniit, annilaangissutigiinnarpaa tassa angalaniarnikkut nammassinnaassanngikkaat timersoqatigiiffiit taamaattumik una Namminersorneq Oqartussat kommuni peqatigalugu timersoqatigiit kattuffia peqatigalugu angalaniarnikkut aaqqiisoqanngippat timersoqatigiiffinni oqilisaataasinnaasumik første, anden division eqqunneqarnissaa uanga ajoraluartumik annilaangissutigaara, nammassinnaanngikkaat timersoqatigiiffiit angalaniarnikkut pissutsit neriuppunga arlaatigut siunissami aaqqiivigineqarumaartut. Tassa uani ujartorneqartut tassa ilagivaat nunanut allanut nammisartugut taama nunanut allanut nammillerusuttakkatsinnik angummakkiartornissaat taakku ukiumut unamminerit amerlanerit naammassisarmatigit. Ukiut kingulliit inuusuttatta pikkorissiartornerat illit qanoq maluginiarpiuk? Nipaa Noah ajulaarami ugguuna Messengerikkut. Aap. Oqaatigeqqissaarama. Aap. Tassa ukiut kingulliit inuusuttatta arsaannerup iluani pikkorissiartornerat illit qanormita maluginiarpiuk? Aappi tassa ukiut kingulliit assorujussuaq siuariartorpoq, ingammik futsali eqqunnerata kingorna. Aamma Kalaallit Nunaanni ukua ivigaasaqqat arsaattarfiit illoqarfippassuarni takussaalernikuupput taakku aamma annertoorujussuarmik iluaqutaapput. Taamaattumik neriunartorujuuvoq siuariartuaarnissaa, ingammik taakkua tamakkiisumik illoqarfiit peqaleriarpata. Kisianni una timersoqatigiiffiup oqaatigisaa malitseqartariaqarpoq tassa aningaasatigut siunissami angallanniarnikkut timersoqatigiiffiit nammassinnaanngisaannik timersoqatigiit kattuffia aalajangerpoq, umiatsiagut atorsinnaajunnaarpugut akuerisat taamaallaat umiatsiagut atorneqarnissaa taanna aningaasanik malitseqarnissaa malitseqartariaqarpoq siuarsaqqissagutsigu sukkanerusumik isikkamik arsarneq. Benjamin Kielsen, Niels Davidsenip isummersuutai qanoq illit soorlu timersoqatigiiffiit artukkerneqannginnissaat eqqartormagu taanna illit qanoq oqaaseqarfigerusussinnaaviuk? Tassa Niels Davidsen eqqartugai ilumoorput. Aamma tassa timersoqatigiiffiit kattuffiat ataatsimeersuarnerani taanna qaqinneqarmat uagut KAK-minngaanniit akerliusimagaluarpugut, soorunami angallannermut isumannaassuseq pingaartittorujussuuarput. Tamanna assortorneqarsinnaanngilaq. Kisianni uagut ilaasortagut artikkertussanngorlugu taamatut aalajangerneq akerlerisimavarput. Taama akerliliilluta taasinikuuvugut ikinnerissuteqarluta. Uagut tassa ilaasortagut amerlasuupput angalasartullu amerlasuullutik. Taamaammat aningaasarparujussuuvoq katersorneqartarpoq. Aningaasanik katersuisartut kikkuuppat tassaapput piumassutsiminnik inuit sulisut. Taakkulu artikkeqqissagutsigit ikiliartuinnartussaapput. Taanna aalajangerneq uagut suli uggorivarput. Aamma neriuppunga KIF-ip aamma taanna eqqarsaatigeqqittariaqaraa piffissami qanittumik aamma ataatsimeersuarnissaq tullianiluunniit arlaatigut iliuuseqartariaqarpoq. Niisinnguaq, tassa arsariaatsit marluk assigiinngitsut KAK-p iluani ingerlanneqartarput. Futsalimi unammersuariaaseq taanna eqqarsaatigalugu qanormita unammersuariaaseqalernissaq eqqartorneqarpa? Tassa taakkua divisionikkaarlugit aamma silami illup iluani futsali taakkua taamani eqqunniarneqarput. Aamma U18-it, U15-illu aamma taakku amerlasaaramik peqataasut. Aamma taakkununnga eqqunniarnissaat siunnersuutigisussaavarput. Aap. Taava unammersuariaasissamut siunnersuut soorlu futsal eqqarsaatigalugu qaqugu saqqummiussaqarsinnaassuusi tassa Arnat marsimi pissartanngorniutilerpagutillu aprilip aallartinnerani. Tassa oqarnittut januaarimi neriuppunga naammassillugu saqqummiukkumaaripput taanna siunnersuusiarput. Taakkulu peqatigiiffinni nassiuttussavarput aamma taanna siunnersuut, taanna isummerfigigumaarpaat. Taavalu imaassinnaavoq piviusunngunngitsoq, imaassinnaavoq tassa isummersorfiugami taanna, Niels Davidsen eqqaavaa aamma aningaasartuutilaat annertoorujussuanngortussaapput, aamma taanna ilisimavarput, kisianni alloriartoqarnissaajuni taanna arlaatigut aamma ujartorneqartoq. Tassani kisianni januaarimi siunnersuutinik tunniussissuuvoq. Piniaq, unammersuariaasissatut siunniunneqartussaq siunissami aamma allanngortinneqaqqissinnaasutut inissinneqarsinnaassava, soorlu oqaraanni una misilipparput, aa, immaqa akisuallaarpoq imaluunniit allatigut iluarsilaagassartaqarpat taanna siunissami eqqartoqqinneqarsinnaassanerluni. Soorunami, isumaqarpunga una siullermeerneq, tassami misilittaaffiginerissasoq taava qanoq unammersuariaatsit ingerlanissaat aaqqikkiartuaarneqarumaarpoq. Taanna suliaq ingerlaqqikkumaarpoq. Januaarimi naammassinavianngilaq, immaqa misiliitit naammassissooq, kisianni isummersorfigineqarnavissinnaavoq ilaasortaninngaanniit. Silami pissartanngorniunnermi angutit inersimasut unammersuarnerat aasamut Qaqortumi naggataarneqartussaavoq K-33 aaqqissuisoralugu. K-33-mi arsaattartutoqqat sungiusaasuusimasorlu aasamut Qaqortumi isikkamik arsaannermi pissartanngorniuttoqarnissaanut qilanaartut alakkalaarpagut. Unammersuarneq naamik, dommeri Samuel Peter Mathiassen, sikkerpoq taamaasilluni K-1933. Ima misigisaqarneq. Uku Qaqortormiut angutit pingasut isikkamik assammillu arsarnermik misigisaqarfiginikuuaat. Ukioq 2003 puigunaanerit ilagaat. Siullermik håndboldimi aamma maaniikkami unammisaqarmat 2003. Aamma mesteриnngoratta aamma oqarpugut. Kingumut tunissinnaasagaluarpoq taava. Tom Nielsen, toqqallalluinnarlugu minutsit 33. Torpilissuugut. Taanna anguvarput aamma puigunaatorujussuulluni. 2003 puigunaateqaraa. Meeqqammi qummut isigisatik nuannaartoqisarpaat. Anda Kielsenip uanga nuannaartorujuk. Anda Knudsenip K-33-mi arsartartutoqqap tamanna nalunngilluarpaa. Peter Erik, tassa ilinniarfigeqaarpaa Peter Erik Thomsenip. Taava uanga Sisimiuniilerama Knud Frederik Olsenip isigalugit nuannertarnikuuvoq. Meeraallit tassa K-33 taamatut tusarlugu uku uagut siuligut aamma taakku Kalaallit Nunaat pissartanngortarnikut eqqaamanaqaat taakkua. Tassa taakku uagut tunuliaqutarisorujussuuarput. Karl Rødgaard 16-inik ukioqarluni 1978-imi. Siumut Karl Kreutzmannimut, kisianni Karl Rødgaardimit. Siullerpaamik pissartanngorniunnermi Paamiuni ingerlanneqartumi peqataaqqaarpoq. Kingorna K-33-mi isikkamik arsarnermi sungiusaasunngorpoq. Aamma Tunumi qivialaarluni sungiusartarnerit, sungiusariartarnerit, angalasarnarporujussuit eqqaamanartaqaat. Illoqarfigisami pissartanngorniuttoqartarnera pingaaruteqartoq sungiusaasuusimasup oqaatigaa. Tassa illoqarfigisami GM-ertitsineq taanna pingaartorujussuuvoq, aamma meeqqat inuusuttuaqqat malinnaalertaramik. Aamma siuarsaaqataanermut pingaartorujussuuvoq. Piffissami kingullermi maligeqaarput Qaqortumi GM-erteqartannginnerat aamma arsartartut immaqa ikilinikuupput, immaqaluunniit pimoorussinera apparnikuusoq uanga maligivara. Taamaammat illoqarfitsinni GM-ertitsisarnerit taakku qaffassaataangaatsiartarput. Taamaammat neriuppunga aasami GM-erteqalerpat aamma taakku iluaqutaajumaartut. Uagut isumannaat pingaartorujussuuvoq meeqqat isigisat malittaramik taavalu angerusuttartut. Takillugu isuminnik imminut maligalugu. Taanna uanga isumaqarpunga pingaartorujussuusoq. Misigissallugu meeqqanik. Tassa kingumut Qaqortumi silami isikkamik arsaaneq 2023-mi nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneq pisussanngorpoq. Tassa pilerinaqaaq, neriuppunga aamma holdligissaarsinnaallutik taamatut naggataarnermut takutitsilluarsinnaassasoq aamma K-33. Neriuutigeqaarput. Mattusarnermut hjemmebanertik. Neriuppunga angusaqarluarumaartut takutitsilluartillugu. Pissanganalaasooq. Sungiusaasuusoq Karl Rødgaard Broa massakkut kivittaarneqarpoq. Aa, ukua arnat aamma oqaluasaassallit issiaarput. 80-ileeqqammersoq Magdalena Martinsen kiisalu mittarfissualiortoq Danny Munkikkut sulisoq Avaaq Lennert kiisalu Nuup Bussiini bussertitsisoq Nanna Olsen Heilmann, naamik aamma taaneqartartoq. Tikilluakuttooritsi. Qujan. Qujan. Mattali siullermik illit aallarniutigilaassavatsigut tassa, pilluakuttoorit ippassaq 80-iliininni. Ullorsiorluarpit? Ilaana utoqqatsinaannarput. Suu, tassa maani pulaarsarnikuugatsigit nuannaralugu 80-iliivutit kisianni tassa sulisarputit. Suliinnarnissaq soraarninngortut ukiut eqqaanereeraluarlugit soormita toqqarsimaviuk? Tassa kiserngorukkamali qatanngutigiippassuugatta. Kiserliornalugakku. Ilakkalu tamarmik peerullutik. Imminut nakkarsaannarusunnagit sulilluaannarpunga. Aa. Peqqippaseqaatit aamma. Qanoq ilinnut paariguit imaluunniit qanoq isioravit? Qeerartortarussiuk. Aa, kalaaliminertoq nutaaq kisianni tassa. Aamma immaqa sulillutitimi atortuugakku. Ilumut. Ullut peerfikka annialuttaqattaarfigakka timerauninnganut. 80-iliigama qiungajavippunga timeraalak. Kisianni nuanneqaaq. Aa. Taava maanna 80-ilereerlutit qanoq sivisutigisumik suliinnarnissaq takorloorpiummita? Naa, tassa inuuneq apeqqutaavoq. Qujanartumik siunissarput nalugatsigu. Ila. Imminut qimmassarlunga sulisarpunga. Aamma suleqatit nuannersoq nuannertarneq. Aa, tassa ullormut suliartortarnerit suleqatillu ilagisarnerat qanoq ilinnut pingaaruteqartigivammi? Pingaaruteqaqaaq. Sullitagullu. Aa. Utoqqaat puigortortunnguit. Aa. Kisianni immaqa aamma ikiuerusunnermiippoq. Taama tassa utoqqaat illuanni ilaa sulisuuvutit. Taava immaqa aamma ikiuerusunnermiippoq. Uanga tassa sulinerit. Eqqarsarnikuuvunga uanga sapinngilanga ikiortariaqarput allat. Uniinnarusunngilanga ikiorsinnaatillugit. Aa, tusarluarneq. Issiaqataasut ilannguteriarutsigit Avaaq. 80-ini suli, ukiuli suli sulisoq, illit qanoq? Assut nuannaartorinaqaaq. Pikkuna aamma tusarlugu taama ukioqqortutigisumik sulisoq utoqqaat illuanni. Aamma soorlu utoqqaqataanut. Ima nuannissasoq aamma isigalugu sulisoralutit. Suu. Immaqa kiisa nukarlerneq sullittalerpit. Aa. Naja, illimmi qanoq igiviuk? Uanga aamma nuannaartoreqaara assut. Maligassiuivoq. Uagut aamma taamaattariaqassaagut. Nuannaartunaqaaq assut. Meeqqat peroreerput, ernuttakkut paarineqarput, ernutaqqiuteqarpunga ataaseq. Aanaqqi. Kinguaatit isumannanngimmata taama. Sulinerup taava illit qanoq tunisarpaatit? Nuannaarnermi tassa. Illertaqaagut sulinitta nalaatigut. Ilaanniluunniit ingammik soraaraangat suliffik qimallugu aqqutaani nuannaarneq. Umanartarpoq aamma suleqatit qimalerlugit. Aap. Taava tassa nalliuttorsuit ajukoralaannguit aallartereerpammi aviin sapaataattut tassa. Aap. Aqqusaallattaaleriaratsigit juullikkunni suleqataassamaarpit? Tassa sulequneqaruma suliartussuunga tiimissaqarunarpoq. Aap. Qaammammut tiimiliortarama. Aap. Qanormi sulinngiffigit qanoq immertarpiuk? Immerujussuarta bingoriartaqaanga. Aap. Aliikkutaralugu, kisimiinnalugu, soorlu eqqareerlunga kisimiinnalugu. Kisimiilerluni suut pereersut takkussuutileraangatta bingomut iseraangama. Naggataaqattaaraminngaasiit aamma illartippakka nerriveqatikka. Majuaqqusasaramik scenen qaqutisaramik. Kina taamaattumik atorpa. Taava akissarsitarnerput. Uangaasiit nerriveqatinnguakka qitutsisingajappakka. Uagummi atornikuunngingaratsigit G-strengi. G-strengilli majuaqquneqarpoq. Uangaasiit eqqarama. Inuusukkallarami pikkat angigilersimanermik aqqutaani katassuaq. Imminut ila uanga sammiunnaarneq ajorama qimmit. Tassa qiimasuunerinanut maluginiarlugu maangali iseqqaaravit piareersalerluta. Tassa taanna aamma qiimaneq. Aap. Soorluuna aamma inuunivit ilagillugit. Ila, inoqatipinnagit imminut uanga illersaatigisugama imminut. Allaat iviagissaaq oqaluttarpoq. Isersimaqateq. Illarneq nuanneqaaq. Aamma illartunik ilaqarnikuunermik qatanngutikkalu qitutsingajatta. Oqartoqartannguatsiarparma aamma illarneq peqqissaassuusoq. Illarnerlu qianerlu tassa nakorsaatip pitsaaq. Uanga imaattoq. Soorlu coronanngilangaluunniit suli. Kapitikkiartoraangat iisartagaaqqarpit. Plus 50 vitaminer. Ullumi utertoqimik. Ja. Qujaniarnaqaaq taama suli. Ja. Piginnaaneq. Illermik aallakaatitsigaangatta taanna atukulanngikkaluarpoq kisianni Mattaliit taama ukioqalereerluni sulisulisaq kisianni immaqa ersaartaatilaarlugu ila. Nuannerpallaaqaaq. Tassaana, Mattaliikkut tuittut aamma, aqqusinermut pisuinnaat taakku aamma maanna tikittussanngoratsigit. Tassa ukiut taarnerpaaffianiippugut taamaattumik aamma ilaatigut aqqusinermi angalaqataasut, assakaasulinnik angallatilinnit takuneqarsinnaanissaa taanna maanna eqqartulaartussaagatsigu. Tassa Avaaraq illit, suliffeqarfissuaq Munk sinnerlugu maaniipputit tassa, aammalu bussertitsisoq Naja. Seqerluit qaammartartut ukua nassataatit. Sinnikunnguit ukua. Sinnikunnguit sisamaat uku nassarpakka. Tassaana, agguaaqqammertusi. Suu. Soormita taamaaliorusussimavisi? Suli uumavoq. Suli aana uumavoq. Tassaana, sila taarsisalermat, biilerluni ullaakkut inuit qanilliivillugit aatsaat takusarakkit qernertuinnarmik pingaartumik atisaqaraangata, mianernarluni. Taava eqqarsarlunga nalunnginnakku nammineq peqarluta Munkimi refleksinik. Naa immaqa tunioraagutta. Immaqa ullaakkut suli tassa sila taartoq. Nassarlugit biilininngaanniit immaqa agguaaguma. Immaqaluunniit unnukkut suli sila taarnerani aamma takusagut tuniorarusullugit. Ajunngilaq, kingorna Hans Christian Munki tassa Munkimik pilersitsinikoq. Aap. maanga tikimmat suliffitsinni aperivara tunisisinnaannginnersoq Flixinik innuttaasunut maani akeqanngitsumik agguarusukkaluarlunga. Ilaana isumassarsiaq pitsaagingaaramiuk nassiussigami. Taava 1200 missaaniikkunarput. Sunaaffa ikinaarlutigit. Jaa. Tassa tigoriaratsigit arfininngormat agguaavugut. Suleqatikka aamma isumasioqqaarpakka kikkut ilaarusunnersut. Suleqatiga ataaseq piumariarami aamma aappaalu aamma suleqatigalugu. Pingajuallu aamma suleqaterput Dorthea ilannguteriarami panigalu taavalu panimma kammaaraa Aviaja ilaallutik agguaajartorpugut. Nuanneqaaq nissiaqqat nasaanni nasalerluta. Aamma inuit amerlaqaat, qanoruna. Tigusilluartut, joo, nuannarinnillutik taamanna illoqarfimmi angalaaratta tunioraalluta, juullimilu pilluaqqusilluta periaratta. Joo. Naja, tassa illit nalunaaqutaq akunnerpassuit ullormut aqqusinermi inuppassuarnut angallassutit takullattaasarpatsigit. Joo. Taamatut inuit angallattat takuniarnerat maanna aputeqarpiaraanni taarnerani qanoq ittarpa? Oqarluaannarluni sussaanngilaq. Ulorianartaqaat assut. Aporusunnanngeqaat. Ilaannikkut tupassinnaasarpugut aamma. Ilaannikkut taamatut tuparujussuarsinnaasarpugut tassanngaannaq inummik takusinnaasaqaleriataarluta. Ingammik bussit unittarfiit ilaqarput taartuinnaat, taava takusinnaaneq ajorpagut inoqartoq. Ilaannikkut soorlu uninnialerlutaluunniit, sunaaffa aajunaakasik inuit ila. Utaqqisut arlallit reflekseqanngitsut. Assorsuaq taanna imaattornarpoq. Iluaaginarpoq taavalu ikilersut aamma oqarfigisarlugit, taartuinnarni tamangajassi atisaqarpusi ilaannikkut qiviaqqunartaqaat imminut. Taartalerneraniit refleksit innuttaasunit atorneqartarnissaat pingaaruteqarpoq. Refleksinillu Nuup Bussii saniatigut, Munkikkormiut saniatigut agguaasartut ilagaat nunatsinni politiit. Sisimiuni politikommissæri naapipparput. Sapaatsiummat ualingaatsiartoq sisamat qaangersimalereeraa sila taarserivippoq. Aqquserngillu qullersuaqaraluartut inuit pisuttarfiisa ilaat qullersuit illuatungaaniittut taartarput. Inuillu pisuttut reflekseqanngikkaangata imaluunniit taartuinnapajaanik atisaqaraangata saneqqutiliivinnerini aatsaat takuneqarsinnaasarput. Biilertartuulluta imaluunniit pisuinnaatillutaluunniit tamatta mianersortussaavugut aqqusinermik taamatut ingerlatilluta. Massakkut aputeqarami aqqusernit sinai qaamanerulaaraluarput, taamaakkaluartorli reflekseqarnissaq pingaaruteqarpoq ingammik taartaleqqaarneraniik. Ukiarsalernerani taamatut taarsisalernerani aputeqarani aqqusineq malunnaavissumik taarsigaangat tassa saaffigineqartarpugut taanna takornartaanngilaq, angajoqqaat, meeqqat, tamakkuninnga saaffiginnittarput refleksinnguanik peqarnersugut. Aamma biilertartut aamma saaffiginnittarput navialallutik, aqqusinermik pisuttut iluamik takusinnaanagit. Refleksit apersuutigineqartarput. Taamaammat tassa politeeqarfimmi taamaattunik pigisaqartuaannarpugut ukiariartulernerani. Refleksillu politiinit pigineqartut assigiinngitsuupput. Una reflekseq tassa angallatigut ukua nutaat asserluinnaat tassa aamma sananeqarnikuupput. Taamatut politiinit allaqqasut. Politiit biilii aamma taamatut. Snescooterigut assilineqarnikuupput aamma qalipaataat taakku atorlugit. Taavalu aamma CFI. Tassa taakkua politeeqarfimmi ammanerani kikkunnilluunniit aaneqarsinnaapput. Atianillu ikkussuullugit. Refleksit Sisimiuni politiit tunniuttagaat Illoqarfinni tamani politeeqarfilinni aamma pissarsiarineqarsinnaasut Karl Jørgen oqarpoq. Ukiariartulernerani qullersaqarfitsinninngaanniit nassiussuisarput assigiinngitsunik Reflexinik inunnut agguatassanngorlugit naatsorsuutigalugu politeeqarfimmut saaffiginnittut meeqqat allalluunniit pulaaraangata tassa alakkarterigaanni tassa tamakkuninnga agguaasarpugut. Aamma inersimasut soorunami. Tunniunneqartartullumi atorluarneqartartut pingaartumik meeqqanit politiit takusarpaat. Malunnartarpoq ilaatigut soorunami agguaanni aallartikkaangat meerarpassuit takusarpagut taamaattunik atortoqartut. Innuttaasulli Reflexinik politeeqarfimmiit pissarseqqaanngikkaluarlutik pisiarineqarsinnaasunik qaammaarilluartunillu reflekseqarnissartik namminneq aamma isumagisaraat Karl Jørgen oqarpoq. Uunga talermut ikkuttartut ikumasut, LED-mik ikumasut ersarissorujorujussuupput, aappaluttuusinnaapput, qorsuusinnaapput, ikeqattaartuullutik ersarissorujorujussuupput, tassa tamakkua innersuutiinnarsinnaavagut inuit taamaattoqarnissaat. Politikommissærip naggataatigut kaammattuutigaa biiliuteqartut aammalu biilertartut biilip qulliisa tamarmik ikissinnaanissaat qulakkeerniarneqartassasoq. Ajortumik aamma pisoqaqqunagu. Niviarsiaqqanut inuusuttuaqqanullu naartunaveersaammik spiralilersuisimaneq DR-imit sammineqareersorlu oqallinneq aallartippoq. Matumani Naja Lyberth oqallinnermi qitiulluinnarsimasoq unnuk manna itisiliitillugu pulaartorissavarput. Tullequtinik, iverutinik sanaluttartut aamma unnuk manna pulaartorissavagut. Illerullu naalernerani Københavnimi kalaallit illuutaanni juullimut niuffattut naggataatungaatigut takusaqarfigiumaarpagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ja. Naja Lyberth tamassa. Qujanaq. Qujanarlu maannarusukkavit itisiliinissaq pillugu. Immaqa isiginnaartut massakkut eqqarsaatigalugit imminut qanoq imminut ilisaritilaarsinnaavit? Uanga Naja Lyberthimik ateqarpunga, Maniitsumi inunngorpunga peroriartorlungalu. Ullumikkut 60-inik ukioqarpunga. Nuummi ueqarpunga kalaaleqatinnit, ernituaqarpunga 25-nik ukiulik. Taava, ja, taamatut ilisaritissinnaavara. Taava aamma saniatigut ilinniagara, psykologitut ukiut 30 qaangiupput naammassigama. Taava saniatigut kingunerluutinut katsorsaasutut ilinniarnikuuvunga marlunnik nunarsuarmioqatigiinni akuerisaasoq. Tassanngaanniit uanni oqaluttuassartaa aallartippoq. Spiralilersitaasimanera suliarisariaqalerakku ilinniaqqinninni. Tassa spiralimut tunngasoq taanna massakkut iserfigivat. Qanorippa tassani taamatut ilinniarninni atatillugu taanna qaqilertariaqarsimallugu? Qanoq aallartippa? Aallartippoq taanna taamani meeqqat atuarfianni atuartuullunga atuaqatikkalu niviarsiaqqat atuarfimmi ukiumoortumik nakorsamik misissorneqartaratta taava tassani periarfissinneqarnata taamatut misigalunga imaat spiralilerneqartussaalluta aqaguani, taanna tassanngaanneerpoq oqaluttuassartara taava atuaqatikka taamani ukiumik ataatsimik angajulliugamik, taava niviarsiaraalluta qassiulluta sisamaalluta 6. klasse qaangiinnarnikuugatsigu, atuaqatigiilerlugillu angajulliunerusut. Taakku sunaaligut pappiaraatigut napparsimavimmi nassaarisinnaannginnatsigit. Noqqaasaraluarlunga taakku pappiarartagut suli nassaarinngilagut taamaattumik eqqaamannittaasera qasserpiaq una ukioqartugut, Maniitsumiikkatta BBC-mi imaattoq immiussiartorluta taama paasivara atuaqatikka angajulliunerusut oqarput taakku 14 ukioqartut, taava uagut ukiukinni 13 ukioqarluta. Taava ukiorpassuit peqqarniimmat misigisaq puiuinnarnikuuvarput. Tupinnaannartumik oqallisaanngilaq aamma atuaqatigiinnitsinni. Eqqartornikuunngilarput soorluuna peqqarniippallaaqimmat meeqqanoortuunnginnami niviarsiaraavugut taamani sakkortuummat puiuinnarsimarpasikkatsigu eqqaamasaatitsinni arlaatigut uanga ukiorpassuit taamaallaat aaqarunnaarlerfinni, tassami ilinniaqqikkama, imaat katsorsaasartut kingunerluuteqartunut. Taava timera eqqaamannilerami usimaannaa eqqaanartumik misigisaqaqqillunga anniarnerit, aaqarujussuartarnerit, tamakku pilermata eqqaariataarpara pisoq. Taavalu ilinniaqqinninni pisussaagatta imminut aamma suliarineq. Tassani sanarfinikuuara. Misiginikuusara, imaattoq, illuatungaanut piartorlunga, nukkakkiartorlunga, qaangiiartorlunga. Tassa maannamut, tassa 1966-imi 70-it tungaanut kisitsisit taakku saqqummiunneqaqattaartut ilaatigut oqaatigineqarfiga 1500 spiraliorneqarsimasut. Naja, illit 2019-imi saqqummeqqaarassi arnat aamma allat ilagaluunniit susoqanngilaq. Kisianni DR-i saqqummiussaqareersorlu tigussaasutut. Soorlulusooq tassaarsuartut ittumik eqqartorneqalerpoq. Paasineqalerpoq qanoq sakkortutigisimasoq. Tassa tamatuma kingorna apersorneqareeravit aqaguani Facebookikkut allapputit. Qanoruna tassani allattutit? Tassani ila siullermik ila piareersaqqaarnikuuvunga ilisimanikuuara ukua podcastiliortut, tusagassiortut, arnanut neereerluta 2021-mi aamma AG-mi Puamsermiti arnaqatikka allat ilagalugit, susoqanngimmat taava saaffigitippunga tusagassiortunik marlunnik Danmarkimiittunik, assaarusuttut, naalagaaffiup toqqorsimaffianni misissuerusullutik, paaserusunnarami sooruna taamaalineqarsimasugut aamma qassiupugut. Aamma Facebookikkut allaqattaartarnikuuninni paasiartorakku, atuaqatigut uangalu kisitta taamaaliugaasimanata kisianni aamma arnarparpassuit nassueratileramik aamma sumik Facebookikkut, aamma uattulli misigisaqarsimasut. Taava paasinarsiartorami annertorpasittoq. Taava qujanartumik taakku tusagassiortut marluk saaffiginnimmata isumaqatigiissuteqarpugut arlaatigut suleqatigiissalluta ukiup ingerlanerani assaanerminni. Taava nipangiusimasussaatitaavunga ukiut qaammatit qulit, taava arnani aamma apersugassaanik qinerlerpunga qujanartumik piumasut tallimat allat nalunaarnikuupput apersorneqarlutik. Taava aprilimi paasitinneqarpunga paasisaat annertuut, naalagaaffimminngaanneerpasittut taakku peqqussutit, ima spiralilersuineq politikkikkut aqunneqarsimarpasittoq. Taava aamma kisimiinnata kisianni arnarpassuit ukiut 66-imi 70 tungaanut 4500-juusut kisianni aamma ingerlaartoq arnarpassuit kisitsissaatiginngilaat qassiunersut, 75 tungaanut. Taava tassanngaanniit tupattorujussuugama qanoq amerlatiginersugut, Nalunngereerpara katsorsaasartutut aamma angalaqatigiittartuni sulinikuugami ukiorpassuit kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut saqqummiunneqaraangata tusagassiuutitigut ikiorserneqarnatillu utersaarnerujorujussuaq annertooq pisartoq. Taanna assorujorujussuaq pakkersimaarfigerusukkakku Facebookiliupallappunga arnat naapiffissaanik. Ilumoorami taanna misigeqqeqqissaarpara saqqummiunneqarmat 8. maj, soorlu tassaarsuaq qalersoq uanga arlaannik nuuanniillunga arnaqaterpassuakka qisuariartut aamma saaffiginnittorpassuit uannut pilermata, iliuuseqartariaqartutut misigisimagama, naapiffeqartariaqarpugut Facebookiliorpunga, kisimiinngitsutut misiginissarput, ikorfartoqatigiinnissaq aamma anguniarlugu, Facebookiliorpunga. Taava kingorna arnat taakku Facebookeqatikka isumaqatigalugit saaffiginninniapallanneq ikiortissamik, qujanartumik Mimi Karlsenip peqqinnissap naalakkersuisua taanna imaat qisuariartareerami aamma isumaqatigiilluta saaffiginnipsuppakka, tassani qujanartumik periarfissinneqarput katsorsarneqarnissamut Tusaannga aqqutigalugu taava innersuunneqarsinnaasut psykologimut, psykoterapeutimulluunniit. Ingammik taanna paasinarsigami kingunerluut annertusoq timikkutarnikkullu kisianni aamma meerartaarsinnaagunnaartorpassuit paasiortuleramikku sooq meerartaarsinnaannginnatik. Taanna paasinninneq peqqarniikkami inuttaannut. Taamaattumik ikiorsiinissaq pingaartinnikuuvarput, pingaartinnikooqaara aamma. Tassa ilanngutassiani aamma akunneratigut takusaqartartussaagatta. Illit 60, 70 akornanni spiralilersuisarsimaneq pillugu saqqummiisutut aamma saqqummerninniit immikkut maluginiarneqalereersimavutit. Naatsukullammik tassunga ilanngutassiaq takusaqarfigilaassavarput. Tassa Naja Lyberth spiralilersuisimaneq pillugu saqqummeereersorlu BBC arnat isumassarsititsinerpaat hunnorujut allattorsimaffiannut ilaasoq tusagassiuutitigut decembarip aallartilaarnerani nalunaarutigineqarpoq. Tamannalu Naja Lyberthimut isumaqangaatsiarpoq taassumami suliaq nunanit tamalaanit ukkatarineqarnissaa neriuutigaa. Tuluit tusagassiorfiata BBC-p arnanut nunarsuarmi tamarmeersunut isumassarsitsinerpaanut 100-nut allattorsimaffik saqqummiuteqqammerpaa. Kalaaleqaterpullu Naja Lyberth arnat soorlu EU præsidentiata Ursula von der Leyenip allallu arnat nunarsuarmi ilisarisimaneqarluartut soorlu Ukrainep præsidentiata nulia Olena Zelenska peqatigalugit BBC-p arnanut nunarsuarmi isumassarsisitsinerpaat hunnorujut allattorsimaffianneeqatigai. Naja Lyberthimmi nunatsinni spiralilersuisoqarnikuunera arnani siulliulluni ammasumik oqaluttuarinikuuaa. BBC-llu allattorsimaffianut ilanngunneqarsimanani isumaqangaatsiartoq Naja Lyberthip KNR-imut oqaatigaa. Tuppallernarpoq maluginiarneqarsimagatta eqqugaasoqatikkalu atugarisimasagut akuerineqarsinnaanngitsut pillugit taamatut malunnartinneqaratta. Soorlu tapersersorneqarluni nunarsuarmioqatigiinni. Assaa, tassa nunarsuarmi arnat malunnaateqarnerpaat 100 akornanniittutut nalunaarutigineqarputit, Naja, pilluarit. Qujan. Qanormi isinnarpa? Tupaallappunga. Kisianni aamma nuannaarutigaara, misigisimagama uanga kisima toqqarneqarnanga kisianni aamma Facebook-gruppitsinni aamma saqqummertoqattaarpoq, aamma Facebookeqanngitsuni upernaarli arnat atuaqarsimasut sapiillutik saqqummertalerput. Taava tuniluukkiartornera taanna maligassiuilerneq taava qununeq toqqammavigalugu oqarsinnaasimanngilagut taamani. Taava una mumisikkiartornera nalilersorneqarnissamut qununeq taanna kaanngeriartornera nuannaarutigisorujussuuara. Misigisimavunga kisima toqqarneqarnanga kisianni aamma arnaqatikka, gruppeqatikka, saqqummeqatikka aamma toqqagaasut. Taava imatut paasivara aamma tapersersorneqarpugut nunarsuarmioqatigiinni, taanna eqqunngitsumik pineqarsimanerput, taanna tapersersorneqartoq. Aamma imatut tiguara, nammineq oqartussaaneq tigugipput. Taanna perorsagaanitsinni aamma nammineq oqartussaaneq taanna aallunneqarpallaarnikuunngilaq, ataatsimoortussiatut perorsagaanerugatta meeraalluta. Taamatut pissutsit taamaannikuupput qangatut perorsaariaaseq tunaartaralugu naalaannartussatut, oqartussannut naalaannartussannut naameertussaanngitsutut, perorsagaanerput tunaartaralugu nakorsaq taanna akiorsimasinnaanngilarput. Qimarratigisinnaanagulu, qunugalugulu aamma akerlilersussallugu. Perorsagaanitsinniikkami taanna aamma. Taava misinnarpoq marloqiusanut pisoqartoq, uanniit aamma nammineq oqartussaaneq taanna atteniliinermi naatsorsuutigineqartarpoq, tigussagipput. Kisiannilu perorsagaanerput tunaartaralugu inersimasuugaluartut suli killiliinermut ajornartorsiuteqarpugut. Suli nalilersuisoqartorujussuusarpoq pissusilersuutinut eqqartuussineq imaluunniit nalilersuineq. Taanna aallaaveqarnikuulluni ataatsimoortussiagallaratta, inoqutigeqitiusussaammata inuup nammineq pisinnaatitaaffii imaluunniit oqartussaanera navianartorsiortitsisinnaammat. Taava ullumikkut allatut ajornartumik nammineq oqartussaaneq aamma tigusariaqaratsigu. Naatsorsuutigineqalerpugut nammineq napatissalluta atteniliinitsinni saniatigut aamma ataatsimoortussiaasinnaalluta. Taamaattumik inuttut arlaatigut alloriarneq, namminiussuseqarsinnaanngorluni, nammineq oqartussaaneq tigullugu, peqqarniittumik naaggaara sorsunngikkaluarluta, oqaannarsinnaalluta qununata una pisoq, akuerinngilarput. Inuttut pisinnaatitaaffigut taakku qaangiinnarneqartut timitsinnut meerartaarsinnaatitaanerput. Taavalu aamma angajoqqaat oqartussaanerat qaangiinnarneqarmat taakku akuersaarneqarsinnaanngillat. Taava ullumikkut alloriarnermi, soorlu nunasiaataaneq, engellariaqqinnermi timitsinni tarnitsinnilu soorlu kaanngartusuup tullusooq ippoq. Tassani takorloorneqarsinnaavoq maligassiuineq aqqutigalugu, taava allanngoriartortoqartoq arlaatigut. Tassa BBC-mi taamatut inissinneqarninni nalunngilara, pulaartussanngoravit aamma ulapputeqarputit. Paaserusunnarpoq tusagassiorfiit nunani allaneersut taamatut saqqummereerlutik nunat sorliit ilinnut aamma saaffiginnippat? Immaqa aamma ukuunerupput upernaaq, aasarlu ukiallu ingerlanerani saaffiginnittaqattaartut nunani allaninngaanniit. Ikioqatigiilluta Facebook-gruppitsinni uanga nipangiusimasussaatitaanngorama, BBC-minngaanniit misissuinerminni suleqatigilernerani taava suliassat taakkua tusagassiorfiit nunani allaniit arnaqatimma tigoorarpaat, taava siammarterineq nunanut allanut ilisimasassanik, soorlu angunikuuarput takusinnaasarput malillugu, nunat 75 massakkut ilisimalereeraat, ikioqatigiinnikkut tassani pivoq. Soormitaavaana taama soqutiginnittoqartigisoq ilissinnut tunngatillugu? Immaqa aamma tarrarsorfigineqarsinnaagami, aamma nunarsuarmioqatigiinni arnat naqisimaneqartut nammineq oqartussaanerat killeqarmat, soorlu aamma uagut maligassiuisinnaasutut isikkoqaleratta, una nammineq oqartussaaneq tigullugu, eqqunngitsut aakkua, politikkikkut uummateq malinneqarnissaa innuttaasunut pingaartipparput, siunissami taanna kissaatigaarput. Taava taakku oqariartuutiginerani takorloorpara aamma nunarsuarmioqatigiinnut arnanut allanut aamma arlaatigut maligassiuinermik kinguneqartoq. Ja. Naja, ilanngutassiami takusaqalaassuugut. Tassa danskit naalagaaffiat taavalu aamma nunatsinni naalakkersuisut qulaajaasoqarnissaannut tunngasumik takusaqalaassuugut. Tassa qanoruumik ilanngutassiaasimasumik takusaqassuugut, spiralilersuisarsimaneq pillugu qulaajaasoqartussanngornera toqqissiallaataasoq Sisimiuneersoq Elise Pannguaq Jeremiassen oqarpoq. Nuannaajallappunga qujallungalu ukiorpassuarni matoqqasut ammarneqarmat. Ukiummi 47 matuma siorna 13-inik ukioqarluni naartunaveersaammik spiralimik ikkussiffigineqarpoq Elise Pannguaq Jeremiassenimut kingunerluuteqartumik. Qamuuna misigissutsikkut timikkullu tarnikkullu misigiuarsimagakku. Taamatut ilisaaneq spiraliligaanni meeraalluni. Ajorami, aamma annernarami. Taannaannaanngilarli danskimmi oqartussaasui kalaallit amerliartoqqunagit spiralilersuinissaminnut inassuteqarsimasut DR-ip podcastimik tusarnaagassiarisaanni maajimi saqqummersinneqartumi erserpoq. Pissusissamisuunngimmat, qaangiinneruvoq uanga taama eqqarsartarpunga. Akisussaaffeqanngilanga nammineq aalajangiinissannut. Nunatsinni arnat niviarsiaqqallu 1966-ip 1970-illu akornanni spiralilersinneqartut 4500-uneri maanna ilisimaneqareerpoq. Maannali 1960-imiit 1991 ilanngullugu spiralilersuisimanerit misissorneqartussanngorput. Illimmi qanoq misigivit, qulaajaasoqartussanngorpoq? Ja, nuannaarutigaara qulaajaasoqarnissaa, misinnarami, tassami misissorneqartariaqarami ilumut naalagaaffiup taakku aalajangiikkarivaat aamma sooq taamatut naartunaveersaartitsisoqarsimanersoq. Pingaaruteqarluinnartut isigigatsigu. Arlalinnik ajornartorsiuteqarpugut, imaat, spiralgruppitsinni arlaannarpulluunniit, ima sunaalerput nassaarisinnaannginnatsigu. Arlaannik toqqorsivinnut, immaqa nutaanngilillutik pillutik pappiaraannaallutik arlaat ila uppernarsarpiarsinnaannginnatta. Kisianni nalunngilarput piumaffigineqartugut sullissivik.gl-imut, taava nakorsaaneqarfimmut oqaluttuassartarput tamatta immikkut. oqaluttuarinissaa. Taanna innersuutigilluarpara kikkulluunniit misigisaqarsimasut, naartunaveersaartinneqarsimasut, spiralikkuunnaanngitsoq, aamma nalunngilara kapoorisoqarsimasoq, oqarneratut qimmit naartunaveersaat taanna misilittarneqarluanngitsoq immaqa. Kisianni nalunngilara taanna imaat nakorsap ilaa ilulerisoq oqarnikuusoq una spiraleq annertunerusumik siulleq. Taanna issiusarsuaq imaattoq peqqarniinnerusoq kingunerlutsitsinermut. Taanna spirali siulleq anginerugami illiatsinninngaanniit. Taamaattumik tupiginngilara, soorlu uanga nammineq misigigakku soorlu savissuarnik kapoorneqarluni. Taavalu annernarluni, aaqqarnerlunnarluni, angerlartariaqarneq. Aamma, ja. Arnat ilittulli nalaataqarsimasut amerlaqisut immaqa aamma taamatut oqarsinnaagutta. Spiralilersinneqarnerma kingorna naartusinnaajunnaarsimapput. Ja. Taakkua qanoq misigisimavaat? Soorunami paasiartuleramikku upernaaq sooq naartusinnaajunnaarsimallutik. Soorunami qisuariarput, soorunami utersaarput. Taakkuupput uannut attortinnarnerpaat meerartaarsinnaajunnaarnikut. Pingaaruteqaqimmatami meeqqat kalaaliulluni. Taakku kulturutta iluaniikkami meerartaqanngikkutta inuiaqatigiit ingerlasinnaanngillat. Aamma Tunumi aamma misissuineq malillugu taamanikkut spiralilersuisimaneq pillugu ukiut qulit ingerlanerani meerartaartoqarsimanngilaq, inoqarfeerannguusannguami. Taava inuiaqatigiit tassani piusinnaanngillat. Aamma apparujussuarnikuuvugut innuttaasut. Taava uagut amerlasoorujussuuvugut utoqqaliarsaalertut. Taava isumalluutissagut meeqqat inunngitsoorsimasut, taakku annernarpoq, isumannik aamma misigineqatigisorujussuuakka arnaqatikka. Kikkummi tamatta immaqa nalunngilarput ilaqutariinni meerartaarsimasinnaanngitsunik. Tassa Naja, illit aamma aqqutit inuusuttut tassa 14-iinnarnik ukioqarlutit sakkortoorujussuarmik misigisaqarputit taava, kisianni aamma qitornaqarputit ilaa. Iluatsippara. Ja. Piffissaq kingulleq. Ja. Ataaseq. Imaat uku nalaataqarsimasut allat eqqarsaatigalugit killiffiat tassa ilaa imaappoq nipangiussimaneqarsimappat toqqortaasimappallu taanna saqqummiunnissaanullu eqqartorneqarneq ajormat. Taakkua massakkut illit nalaataqarsimasut qanoq ikiorserneqartariaqarpat, tassami massakkut paasissutissaq qaqinneqarput ilaa. Qanoq taakku isiortariaqassappat? Tassa taanna periarfissaavoq nunatsinni arnat kalaallit. Periarfissaqarput Tusaanngamut oqarnittut sianeriarlutik. Taava innersuunneqarsinnaallutik psykologimut imaluunniit psykoterapeutimut. Tassani innersuunnarpoq, utoqqaliarsaarneq aamma tujorminartussaannginnami, periarfissaqartilluta taanna periarfissaq innersuunnarpoq katsorsartinnissamut. Kisianni ajoraluartumik taanna oqaatigereeqaara, Danmarkimiittut arnat sorsuutiginninnikuugaluarluta toqqaannartumik periarfissaqanngillat katsorsartinneqarnissaminnut uagutsitulli nunatsinni. Taakkua periarfissikkusunnaraluaqaat toqqaannartumik akeqanngimmik nunatsinnituut periarfissinneqarnissaat. Kisianni misilittareerparput taanna Magnus Heunicke sundhedsminister arlaliulluta. Iluatsinngilarput. Kisianni neriuppunga massakkut politikerit nutaat immaqa allatut isummersinnaassasut. Illit nammineq inuttut taanna misigisimasat suliarisimavat. Taavalu aamma una Tusaanngamut saaffiginnissinnaaneq aallartinneqareerluni. Arnat ilissi akunnissinni uku Facebookimi attaveqatigiittarassi. Arlaatigut oqariartuuteqartoqarpa iluarisimaarinnittut taamatut soorlu Tusaannga aqqutigalugu oqaloqateqarsinnaanissamik? Iluaqutigineqarpa? Ja, taamatut misinnarpoq oqariartuutaat. Aamma kisianni aamma utaqqisoqartartut paasivara. Tassami ingerlaartussaavoq kingunerluut taanna traume, taanna imaaliallaannaq kaanngarsinnaaneq ajorami kisianni periarfissaq atorluarnissaa innersuunnarpoq. Eqqissisimanerusumik aamma inuuneqaleqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Naja, illit aamma qitiulluinnaravit uuma spiralimut tunngasortaa eqqarsaatigalugu. Tassa qulaajaaneq ukiut marluk ingerlasussaavoq. Naggataatungaatigut qanoq kaammattuerusuppit, massakkut isiginnaartut eqqarsaatigalugit? Kaammattuerusuppunga siullertut paasisagut kingulliit inuusunnertagut aamma eqqugaasarsimasut. Tamaavimmik eqqunngitsumik ilami nammineq piumassuserinngisaminnik spiralilersorneqarsimasut, allatigulluunniit naartunaveersaammik tunineqarsimasut, nalunaarutigeqqullugit. Taanna eqqaavara nakorsaaneqarfimmuusinnaavoq imaluunniit sullissivik.gl-imut nalunaarutigalugu. Taanna politikkikkut aamma qulakkeerinninnissaq, inatsiseq peqqinnissaqarfimmi malinneqarnissaa kannersumik aamma nalunaaruteqareerput, inuttaat apereqqaarnagit taamaalioqqusaanngitsut, taanna nalunaarutigaa nakorsaanerup qanittukkut, taanna unitsinneqarnissaa taanna pingaarluinnartut kissaatigaara. Aamma takusinnaagakku kingunerluuterpassuusartut ilaa atoqateqarsinnaagunnaartut, ilaat illiaartittut, ilaat allaat kræftinnguussinnaasoq. Nammineq aamma eqqugaanikuuvoq inuunera tamaat nappaateqartussatut, paqumiigigakku inipituumik oqaluttuarinngilara. Kisianni aamma uanga eqqugaavunga spiralilersimanerup kingunerluutaannik timera nammineq imminut sorsulersinnaasartoq, illersulersinnaasartoq, amikkut assigiinngitsutigut, ilukkut aamma soorlu iserterfeeqqissinnaagunnaarneqarlunga. Nammineq illersorsimasinnaannginnama taava nammineq timeq ilaannikkut illersuutiliortarpoq, taava timeq nammineq illersuutiliorluni. Taanna aamma uanga nammineq eqqugaassutigaara. Ja. Tassa isiginnaartunut ilisimatitsissutigissavarput Tusaannga. Tusaanngami aamma ilisimatitsereernikuuvugut, unnuk manna eqqartuisussaagatta. TV-kkullu aamma malinnaasoqassappat, aamma illit taanna Tusaanngamut tunngasoq, Tusaannga aqqutigalugu oqaloqateqarsinnaaneq. Isiginnaartunut taanna innersuussutigissavarput. Aamma Tusaanngami tamanna eqqumaffigineqarpoq. Aallakaatitami uani sammerineqareerpat, arnat saaffiginnikkusuttut periarfissaqassammata. Tassa eqqartugarput nuannerluinnartoq, oqimaassinnaasoq, kisianni aamma najamut nuannersoq, tassami ulloq manna tikillugu sakkortuut taanna misigisaq, sumorujorujussuaq massakkut ingerlanneqalerpoq, qulaajaasoqalerpoq. Qujanarsuaq taama ammatigalutit oqaluttuarsinnaagavit. Aap. Qularnanngilaq aamma arlaatigut pisoqaqqissappat, pulaaqqissinnaassutsit killiffissi eqqarsaatigalugu. Oqaaseqalaarlunga naggataasumik. Ja. Imaattoq. Eqqugaasoqarpat, Facebook-gruppitsinni ilaasortaanngitsut. Ja. Nassaariniarneqarsinnaavugut isumaqataanatik spiralilertissimasunut, tassa gruppeqarpugut tassani. Pingaartipparput tassa amerlinissarput, nukittunerussagatta. Taava aamma innersuussutiginarpoq, aamma angajoqqaaqarpat suli, qujanartumik BBC-mut immiussigamik angajoqqaat, kammaginerpaasama angajoqqaavi, Julie aamma Jonas Mølleri. Aamma oqaluttuartuupput, qujaffeerusuppakka aamma maani, qisuariaatiminnik nalugamikku panitsi taamatut pineqartoq, aamma naartusinnaagunnaartoq. Aamma taakkua angajoqqaat oqartussaanerat qatagiinnartinneqarsimammat. Angajoqqaaqarpat suli uumasunik neriunnaraluarpoq aamma nammineq qisuariaatiminnik nalunaarutiginissaa arlaatigut. Uannut saaffiginnittoqarsinnaavoq imaluunniit KNR-imut allaaserinnittoqartarpoq spirali pillugu. Torrak, tassa massakkut taama isikkoqarpoq, taava arnat massakkut saaffissaqalerput. Naja, massakkut sammisamut allamut saattussanngorpugut. Ja. Ja, tassa maanngaanniit, Najaminngaanniit, maanga ikaassuunga. Aajukulu pulaartukka Sasha Blidorf, taava Karl Geisler, tamassa. Qujan. Ilissi unnuk manna sanalukkassinnik nassataqarpusi. Immaqa siullermik apeqqutigilaartuugukku Sashamut. Iverusiorneq qanga aallartippiuk? 2020 tullequtilaartalerpunga. Ja, illimmi, Kaali? Immaqa 95, 96. Taamanili. Sasha, illit aallartinnerit pissuteqalaarunarpoq. Soormitaavaana makkuninnga tullequtinik imaluunniit iverutinik suliaqartalersimavit? Taamani coronamut mattussaalluta susassaaleqillunga online undervisningerluta, uninngaannakatalerlunga sapangaaqarsiniariarlunga sanasalerpunga. Aalajangersimasut pisiarivigit imaluunniit aatsaat misilippigit? Aallartissitigivakka sapangaaraannarnik sanasalerlunga. Taava maannakkut Sylvia Kuju atorlugit sanasalernikuuvunga. Ja. Imaattoq. Kaali, illimmi? Asukimma kumilannermi. Tassami meeraallungali ukusartut. Taava makkunannga saanernik sanasalernikuuvunga aamma nuannilaartukasiuk oqaluttuassartaa. Altanikkut naapuutsinnut iserama saanernik sanaluttalerpunga. Aha, aha. Ja, ja. Taava ukua nassatasi takusaqarfigilaassavagut. Iverusiorneq aallutilerassiuk, illit iverusiortariaatsitit suuneruppat? Tuuaat, qilalukkat tuuaavit, arrullu tuuaavit, maannerusumik qilalukkat tuuaavit tamakku. Pissarsiariuminarpat? Soqutigisaralugit suu, soqutigisaralugit ajornanngilaq. Aamma nalunngisaqarluni piniartunik. Tamakkunannga. Taavalu aamma Soorlu nalunngisakka ajama aappaasa naluttartut. Soqutiginnileqqaarama amigaateqartinneqanngilanga akki tassa nammineq tigooqqaaniarit saanissarnik qujanartumik. Taava makkunannga qiperuutinik soorunami allaqqammat anaana ataata taakku ikiortigalugit akisulaarlutik taamanikkut. Suliffittaartaraluarpunga uteqqittuaannarpunga sanaluttarfimmut. Ja. Ilanngutassiamik ilissitut aamma soqutigisalimmik imaattoq. Ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Tassa maanna naapissavarput sunngiffimminni assassornermik aallutaqarluartartoq Evelyn Sofia Melgaard, atagu takoriartigu. Evelynni sunngiffimmini ilerusiortartuuvoq, suliarisartakkanilu meqqunit aallaaveqarmata taaguuteqartippaa Meqqut Kodjo. Meqqut sumiluunniit assassoraangatta atortarparput, kisianni aamma meqqut taakkua aallaavigalugit meqqullu meqqullu. Taakkua aallaavigalugit atisaanik nassaarpunga, ila meqqut akunnaakkami. Tassa iverusioraangami uumasup meqqui amerlanertigut atortarpai. Teriannissap meqqorivai ukiukkut meqqui qaqortuusarput taava aasaraangat ukiut meqqui katallutik taartunik meqqoqalertarput. Taava assigiinngitsut taakku marluk meqqut atorpakka. Iverusiamini ulup ilusaa ilisarnaatitut atortarpaa anaanami aanamilu inuugallaramik ulorisimasaat isumassarsiorfigalugit. Ulunit aallaaveqarnissaa kinaassutsitsinnut arnat sakkuinut aallaavilimmik imaattoq. Taaguusarnikuuakka taqqakkut ulut anaanagigaluama ulorivaa ataaseq. Taava ataatama anaanaata Sofiap ului ulukuluualu. Taakkua suli atortarpakka kisianni assiliaatitut nivinngarnikuuakka taavalu iverusiakka assilissagaangakkit taqqamani assilerusunnerusarpakka immikkuullarequtai taakkua taaguutailu eqqarsaatigalugit. Meqqut saniatigut puisip amia tungujorsiaq aamma unneq atorlugit iverusiortarpoq ilusiliigaangamilu kalaalerpaluttuunissaat ersersinniartarlugu. Ila Europamiut assigiinngitsut pinnersaasiaat atorpagut kisianni aamma uagut nammineerluta pinnersaasianik ilisarnaateqarnissarput pingaartippara suminngaanneerfipput nittarsaannissaa pingaartippara aamma inuiattut amerlasoorsuunnginnatta taanna pingaartittorujussuuara suminngaanneerfitta ersiuteqarnissaa. Københavnimut saalaassuugut, tassa juulleriartornerani niuffattarnerit ilisarnaataasarput. Københavnimi Kalaallit Illuutaani decembarip ulluisa sisamaanni juullimut niuffatsitsisoqarmat alakkarterivugut. Københavnimi Kalaallit Illuutaannut Løvstrædemiittumut iserluni juullerpalaaq. Juulleriartorneranimi maani niuffatsitsisoqarmat peqataasoqarluarpoq. Iverutit, aaqqatit, nasat, paffequtit ila sorpassuit maani tuniniarneqarput. Soorlu makkua assigiinngitsukujuit sanasarpakka, ilai qangali sanaat, tassa pensionit siullermik aamma immaqa. Suliassaaleqisarluni assasukujornartarami ulloq naallugu. Tassa nungupput taakkua ilisarnarnerusut taava kisianni ukua soralussama paniata sanaavi, nannut ammii taavalu puisit amii assigiinngitsukujuit sananikuugamigit. Uanga tuninikuuakku taakkuninnga aamma aajuna immaqa tappavani aamma sanaaq. Juullernissaanut tamatigut sioqqutillunga assassorlunga aallartittarpunga. Taanna qangarsuarli aterakku. Qaqortumiilluarit turistit tikittaarneq turisterpassuasiuk. Taava taanna attatiinnarpara qangarsuarli. Ukiut kingulliit iverutinik sanasalernikuugama taava fjernsyn ikissaarlugu assassorusaarlunga. Taava misiliillunga tuniniaasunga. Kisianni nuannarinerpaasakka ukua Tullemandit. Naluara takusinnaanerisi Tullemand tassani. Aana kiina. Aap. Taakkua sananikuuakka angisoorujussuit ukua akunnattut. Mikisuaq assigiinngitsorpassuarnik qalipaatillit immaqa taamaattoq 100 missaani tuninikuuakka qalipaatit tamaavisa assigiinngitsut. Qalipaatit taakku pingasut assigiinngitsut paarlakaajaallugit sanaqattaartarpakka. Maanimi juulleriartornerani aaqqissuussisarneq pingaartinneqaqaaq. Pingaaruteqartorujussuuvoq, tassami inuit takussallugit maani. Aamma ooriinnaat pillugit uanga maaniinneq ajorpara tassami ila. Selskabs skyld. Kalaalerpassuit immaqa aamma naapittarsimassuat maani? Ja, naapittarpakka tassa. Tamakku tuniniaqatigisarpakka. Nuannareqaaq aamma inuppassuit naapissinnaasarakkit soorlu ilaannikkut ukiut 30 takunikuunngisakka taamaattumik ilaannikkut tupannarluni nuannertartorujussuuvoq. Ukiut tamaasa ukiorpaaluit Danmarkimiikkama 2006-imi nuukkatta. Taava paasilerpara kalaallit illuanni neriartortartut. Taava uuma aamma pisariaqartikkami kalaaleqatikka ilagalugit. Taava pingasunngornerit tamaavisa neriartortarpugut. Kalaaleqatinnillu nalunngisannik naapitsisarlunga. Juullileqimmallu kalaallit Danmarkimi najugallit kalaallit illuutaanni tuniniaasut nunatsinnut naggataatigut ima oqarumapput. Kalaallit Nunaanni tamassi nalunngigakka ihiinnaartullu, hjørnemi ukiortaakkamilu pilluarnialerlugit tamarraassi. Juullimi ukiortaasumik pilluaritsi. Nunaqqatikka sineriammilu ilisarisimasarpassuakka. Juullimi pilluaqquakka. Kalaallit Nunaanniittut ilaquttakka ikinngutikkut tamaasa juullimi pilluaqqorusuppakka. Ajunngikkisi, ajunngeqaagut. Uaguttaarlu kalaallit illuutaanniittunut qujavugut. Unnuk manna uku iverutinik tunngatillugu pulaartugut Sascha Blidorf, Karl Geisler-ilu, qujanarujussuaq unnuk manna takkussinnaagassi. Ja, qujanaq. Aamma aana. Unnuk manna Illeq aallartimmat oqaloqatigiissarput Naja Lyberth maanngaanniit qujaffigissavarput. Misigisimasani aqqusaakkannilu pillugit oqaluttuarsinnaammat. Isiginnaartartunut ilisimatitsissutigissavarput Illeq toqqaannartartoq, tassa unnuk manna juullitungaanoortoq naggataajuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq qilanaartuutigisinnaavarput Illeq ukioq naavoq decembarip ulluisa 29-anni aallakaatinneqassammat. Illermit sulisuusugut maani pulaartuusarsimasunut sinerissallu avataanit peqataasimasunut ilissinnullu isiginnaartunut juullisiorluarnissassinnik kissaappatsigit. Decembarip 29-ani Illeq ukioq naavoq aallakaatinneqalerpat takuss' unnussiorluarisilu. Illermi sapaatip akunnerani uani sammisimasagut eqikkarlugit takutereerpagut, unnussiorluarisi.